hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong bansa. Sanggip ang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi palilimutan. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. D1KC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ-AM Metro at Mega Manila. Nakalive din sa DWIZ News FM
regional stations. Nakalive din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live din mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy ko lumang damit. Charm Fabcon, Blue, tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulog-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkok, Blue sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, magpalumit pa siya. Hello, bright cartoon. Isang labanan yan. Bright cartoon. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Magpalumit pa siya. Hello, bright cartoon. Isang labanan yan. It's tested at cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, diba? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing base ko! Smart 2! Pritong ulam na masebo, matong hardero. Ang galing for everyday! Araw ka yan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula, tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic, number one to top. Ang galing-galing mo, smart dishwashing base. Heavy duty linig, kada pahit. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ibig ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White rose papaya, white roses. White rose papaya, white roses. White rose papaya. Glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the clouds too. White Rose Papaya. Kunin sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS.
Mga karonda, madangog na sa programa Barbareta Siplatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asimplatika. Tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Lugabos. So nagita ka na bulan na Nobyembre, aldaw ko kita nin Biyernes. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Man sa transmitter si Jimmy Guanzon. Sa mga parantapay niya to, dyan po sa kasentruhan ka na siyudad ng Iriga, higdip sa bilog na Rinconada area sinman, probinsya ka na Camarines Sur. Mainit na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon. Alagad makaturot restiman ito pong nangyaring aksidente sa bihikulo dyan sa Kamalig sa probinsya ka na Albay. Dakol kan mga binawian in buhay an kadakli pati mga taga Nabua asin man taga digdi sa Rinconada area. Pinahayag man ka na opisyal ka na transportasyon ay pagbabawal na pagbiyahe kan mga electric tricycle o ining e-trike sa mga panganot na tinampo poon Disyembre 1. Sa budget hearing kan Land Transportation Office tinawan doon ni Senador Rapi Tulfo ang pagdakol kan mga e-bikes sinman e-bike na pati e-bikes sinman e-trikes. Ang pangyayari. Nasubot nagiging hadi kan tinampo. Sigun man ki Senador J.B. Ejercito nangako sa LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao na mapuon ang operasyon laban sa mga e-trike na nagbabiyahe sa mga panganot na rota po pag-abot kan Disyembre 1. Yuta, pwede po ini magkausap ka na aksidente ng mga e-trikes na ini. Minsan buntulon dyan sa tinampo. Makahadit bagaan mga dalagan.
minsan ang mga driver pati kaya ang garo nag-iensayo pa sana, nag-training pa sana. Kung arog po kan mga driver ni na motor, SUV o four wheels, talagang nag-aagi man sinda sa proseso bago makakuanin na driver's license. Pero ini pwede kayang maggamit maski mayo kang lisensya. Kaya unfair man po ini duman sa mga lehitimong driver. Ano man ang habol mo digdi pag nagkaigwanin remalaso aksidente sa tinampo. Hindi ba mayong rehistro o day nakarehistro ang mga e-trikes, tapos mayong lisensya ang driver, ano ang lalapagon kay ni kan Land Transportation Office kan mga yaon sa traffic. Sabi po kan sa tuyang mga kababayan, just require them to get license and registration just like everyone else who use the roads. Kadakol na po kaya ang mga e-trikes digdi po sa tuyang nasyon. Many of them don't know road rules, e-techs, because many or some didn't go through proper driver education. Ini na po ang pinagsasabi ko. Grabe man, kaya mga e-bike ang binakal, taangon yan kaya sa naninda. Ano taan mga lulunadan ang kadakol ninda or aldaw sa tinampi, pero dahil man pinagbabawalan. Saka gabos na nagbabakal nin e-bike, gabos kami sabay-sabay na mahiling sa tinampo. Dakol man an aram, dakol man na naririsay kon issue sa korupsyon an buntulo na naksyon. Sana bago kami punteryahon, ito mo nang nasa baba. Ay dayan, kinukunyan po ka digdi, an aksidente. Naman sinusurog ang mga nanunungdan, pero an aksidente an iwasan nag-aaraksidente nga ni ining mga kumbaga nag-agi sa training ng mga driver. Lehitimong driver, may driver's license. Kung ini po an kinukunyan tadigdi yun na nga sabi na talagang masakit kung dahil man sinda magsunod. Unfair man duman sa mga may driver's license, saka nagkukuanin prangkesa rehistro sa behikulo bako sa ng prangkesa. Prangkesa yun sa mga nagkakayod. Kung arog po kayo ng sistema, buo na parehistro ang mga nagagamit kan e-trike sa buong magkuhanin na driver's license ay dahil na kita gibunin gobyerno. Saka mo may sadiri na palang kamong gobyerno. Maray kung mag-aksidente saguton manindo, ang problema nga ni kay nita, mayo man nahabulon, mayo man sa kamong nakakaptan. Masakit kaya kay ni nakikitagasan pa, mayo man sa hulog. An iba pong mga nagmamaneho kaining e-bike saka e-trike. Yan man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat sabi karandang Philip Maray na pagkaga sa mga nagantabay sa tuya. Sa mga dagdag niya itong bareta sa lado lokal,
may itong nangyaring trahedya dyan sa Kamaligalbay, kanakaging aldaw na ikinagadan baga na 11 pasahero. Nag-issue na kan show cause order and Land Transportation Office, Bicol, laban sa driver as in operator contract na nakasalpok sa UB Express na ikinagadan kan 11 lunad kaini sa Kamaligalbay, kanakaging set sa 25 kana bulan kan Nobyembre. Sigon sa nasambit ng ahensya, sigot na kapadisahan na atubangon ka nasambit ng nakaligtas na driver as in man operator kung mapatunayan na nagpabaya ang mga ini. Sigon sa pahayag, pwedeng may isuan kan reckless driving under Section 48 kan Republic Act 4136 as in man itong operating vehicle na igwa kan defective accessories na inibaga sinasabi na waran kan preno. Pag napag-araman man na inipuan na sa mga rason por medyo kan o kaya naging causa kan aksidente, por medyo sinasabing brake failure, kung paano pa nagdiretso ang truck as inagkaigwa ni na collision sa naunabita ng UB Express o kaya van. Sigun pa madiniki Byron Sias, ang Transportation Regulation Officer kan LTO Bicol. Pwede man subot na maging liable under Section 27 kan Republic Act 4136 improper person to operate a vehicle ang naunambita ng driver na pwede magresulta sa revocation kan sa iyang lisensya. Pinag-serarong naman subot sa 90 Diaz na preventive suspension ang lisensya kan naunambita ng driver asin nakalarma naman ang mga behikulo na pagsasadiri kan operator mientras ginigibo ang investigasyon. Nakidumamay man ang LTO sa pamilya kan mga nagkagradan asin nagpromesa na mas pakukusuduninda ang road safety campaign. Tangaling maiwasan na ang kaparehong trahedya na primerong pangyayari dyan sa parting yan kan bypass road sa Kamaligalbay alagad 11 buhay baga ang nadanyaran kan nasabit ng aksidente karandang Philip. Mientras nitong nagsusulong survivor na lunad kan van, nagtitinir sa ngunyan sa ospital, ining nasambit ng sulong-sulong nakaligtas. Karuining second year marketing student kan Bicol University na lunad na UB Express sa nangyaring aksidente dyan sa bypass road kan Kamaligalbay. Kwento kaya sigon sa istorya kan biktima, palaugon ko pa sa eskulahan ang sayang aki nakaliwanag na subot ini sa Sarangban, alagad por medjugani sa haloy maghali nag-abang ini karibang malulunadan kasiring Legazpi. Sa ngunyan, nagre-response na ang estudyante, mas kinangani day pa nagkakaulay ng tungtol. Igwa pa siya ng trauma. Sigon sa partial assessment kan biktima, may dislocation ini sa pelvic bone asin mga bugok baga sa sayang bitis asin mga tasa sa iyang nilawgon. Sigon ki Police Major Carlo D. ang hepe kan Kamalik NPS on singaling individual nagadaan sa nasabit ng aksidente kay banan po ang driver kan van. Iwadik din ng ordidad kay banan na ang sa iyang lola. Seriman 49 anyos na Lieutenant Colonel nakabuhan kan Philippine Army na taga-syudad kan Iriga. Inabot ni Haros 8 oras, 8 oras, antes mapagabos ang mga lawas kan biktima por medyo sa pagkakayupit kada sa bitnang behikulo. Gabot ka nagadan, nakakuha naman o pinagkuha naman kan sa indang mga pamilya, kay banan na ang mga gamit asin mga kantidad din kwarta gikan sa mga pasahero. Siguro sapat na kay banan na helper kan driver, dahil subot nagandar ang truck pagkatapos nindang magpakarga ng diesel sa naunang bitan ng bypass road. Dako lang nagkukuyan digdi, nagbabaso, ano pa pinagparsapan ninda. Igwa na pala ng problema ang nasa bitan pong truck. Kaya sa kanyan kalandang Philip, patong-patong na kaso na atubangon ka nasa bitang truck driver
Ang sinangani ini nakaligtas alagad ang sa iyang atubangon dahil sa makakaligtas duman sa kaso na isa sa nga sa iya kan Philippine National Police. Kas palan kaya ati kay Glenn, so driver na hiling sa CCTV, talagang tuda so padalagan niya? Iyo baga, kuya nga ni, duman sa lugar, sa mga naagihan kay ni, kada ko kita nagsabi na sige daan po raw kan driver na wala na nga ninin preno. Kaya kung mahilig duman sa video na agukan na CCTV, talagang buwelo na si dalagan, pabulusok na siya, sa wala na nga ninin preno, karandang silip. Nagkataon, padagadang man si Van hali sa Kamsur, hali sa Nabwa, Pasirig Legazpi. So, suminalpok na siya duman, nadaganan pa kay itong kuyan, kay itong truck, itong van. Talagang may problema si truck. Sabi nga ni kay itong kadaklan, pinagpirit para magkuyan. Wala na pala ning tultul na funksyon. Araw kan preno na saro sa posibleng magka-diferensya. Iyong nga niya nagindalan, karon na Philip kan problema, kan aksidente. Dyan sa parte niyan kan Kamalikal Bay. Kaya maski na nga ni siya nakalibre, dahil siya makakaligtas sa mga kahampangon kaining kaso sa mga masunod daw. Mientras tanto, sinasabi ba kanidi sa sarong Bareta na duwang criminology students arestado ni sa pambabadil sa sarong gasoline boy, dyan man ini sa Masbate City. Ang pinaghiling na rason, love triangle sa Rondang Philip. Arestado ang duwang criminology students na suspect subuot sa pambabadil sa sarong 23 anyos na gasoline boy. Nangyari ni bandang alas 8 rin pagkabanggi, November 25, duman sa Barangay Tugbo, Masbate City. Sigon sa initial investigation, ang motibo subuot sa likod kan pambabadil, love triangle. Sa pagultanan kan biktima asin saro sa mga suspect. Sa paagikan investigasyon asin man witness identification sa autoridad, positibo na pinagbisto ang duwang suspect na anas criminology students, mientras ang pinagtutubudan na gunman, pinaghahanap pahas sa mga panahon na ini. Ang mga suspect nasa legal age asin mga residentes kan Masbate City. Sa report kan PNP Bicol, nakatukaw sa gilid kan na pump ang biktima kan mag-abot ang mga suspect lunad kan motorsiklo kaganing magpagasolina. Nagbabasabot ang back rider kay ni sa motorsiklo asin duman na pinagbabadil nagkatarang beses ang biktima na nagresulta sa tulos kaining pagkagadan. Nagdulag ang mga suspect matapos ang nasambitnang insidente. Mientras na naaresto kan Masbate City Police Station personnel ang sarong alias Kaloy sa Barangay Tugbo alas 9:42 ng pagkaaga kasudma. Alas 8:35 ng Banggis, naaresto naman ang driver kan motorsiklo na si alias Lance, dumanini sa Barangay Banahaw di Masalang, Masbate. Ani katalong suspect na alias Chino, iyo ini ang pinaghahanap pa kan autoridad. Na-recover sa pinangyarihan kan insidente na kan 45 caliber firearm kung saan pinagdalansar naman ang hot pursuit operation para sa paghahanap sa suspect. Inaandam na ang kaso ng ipapataw sa mga nagkadarakop na suspetsados mientras nagpapatagos ang investigasyon. Naglalamsin na itong sarong suspect, masakote pa kan autoridad. Love triangle, nagindalan sa pambabadil sa sarong gasoline boy ang mga envuelto mga criminology students. So yan karon na Philip, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon at yan itong detalye kan bypass operation na naman sa syudad kan Iriga. Glenn Mediares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Triangle of Love. Gasoline Boy versus gasolina.
masahong kulang po ining mga naging biktima ka na aksidente. Alagad at yan na yan ta back-to-back report. Yan man sa linya si Raquel Caceres. Report! Go ahead. Salamat abi karon dan Philip Marinaga sa imo asin sa gabasagan tabay. Sa tuyang tugan impormasyon sa lado lokal, pinag-iingay niyo sa ngunyan ang National Irrigation Administration o niya bihiko lang publiko sa isa sa gibong niya na aldaw nakadiwas sa niya ngunyan niya na aldaw Nobyembre 28, 2025 duman niya gigibuon sa Panganiban Drive sa siyudad ni Naga. Mababakal igitabi karon dan Philip ang 29 pesos na kada kilong bagas at yung mga produkto kang siyam na exhibitors kang Department of Agriculture at ang aktibidad ilalansar bilang parte kang Irrigators Association Day kang Liya Bicol at yung sa bagi naman yan kang programa kang Kadiwa kang Presidente. Yan sa siba pakitang bareta tabi karon ng Philip. Maray kayan karon ng Raquel pagsaroon na lang ang NFA sa kaniya. Yung nga ni dapat, kaya lang, iba man baga ang nagiging pasistema, iba man ang programa kang NIA, iba man ang programa kang NFA tabi, karon dang Philip. Minsan nga ni, ang DA, silda lang, dahil man na collaboration, ang NIA, minsan nagkukondisir silda ni Kadiwa, kang Presidente, sulo lang ang effort kang nasa binang departamento. Ang luwas kayan, tamay tubig sa maluto, ang luwas kayan, kanon. Kulang na sa nabulan ang bifar, kaya ni may panira. Iguana, pati panira, baga nagtitirinda na sinda. Iyo, may mga gulay. Iyo, 3-in-1 na pala, sabi karon ng Philip, tama ka. But anyway, sa tuyatang informasyon, nagpapanig na sa ngunyan ang Department of Labor and Employment National, ibinaba na ini sa gabos na regional offices na kaipuhan na itao ang certain month pay bago magpasko sa Labor Advisory number 16 kang Dole. Nakapalaman kaya tabig ni Philip na pwede maglabas sa December 24 ang pagtatao ng 13-month pay sa gabos ng mga empleyado. Sigun tabi karon ng Philip sa Dole, katumbas ni kang sarong bulan na basic salary kang empleyado, ang minimum na 13-month pay kabilang sa mga karapatang digdi ang mga empleyado nakapagtrabaho ni meski sarong bulan sa laog kang taon, piso rate workers, mga nakareceive ng fixed wage o may commission, magiging ang mga nag-resign o natanggal bago matapos ining taon 2025. Ang pagirumdum talang tabi karon ng pilit ang nasabi ng ahensya na mandatory. Sabi ulitin tano, pagirumdum po kang Dole na mandatory ang pagtatao ng 13-month pay asin sa ang si isay man na magbalgang igi pwedeng mauli sa reklamo asin pwedeng sang-akan ning kaso ang nasabi ng mga employer. So magayon ining bareta tabi karon ng Philip sa ini man lang ang inahalat sa kuyang mga empleyado ang kada bes ang pagtao ng 13-month pay bago matapos ang taon. So pagirumdum sabi karon ng Philip sa mga employer na dapat itaupo nindo ang 13-month pay sa inyong mga trabahador bago po mag-December 24 dahil pwede maglagtas sa December 24. So yan sabi karon ng Philip ang anunsyo halin mismo yan sa Department of Labor and Employment. Dugang na bareta sa lado lokal para sa Radyo Ronda, Raquel Caceres reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Morning palan kay Ma'am Grace Rojas na LTO Chief ka na siyudad po nin Irga sinsa sa iyang mga mahigo sa sinmabuot na pag-iriba. Yan sa LTO sa San Isidro digdi po sa siyudad kan Irga. Siyempre, good morning man kay dating Congressman Sal Portuno, kay Vice Governor Sal Portuno Jr. asin man kay Ma'am Jo Portuno. Yan sa Banwaan po kan Nabwa, Camarines Sur.
kompletong mga pangaran kan mga binawian ni buhay sa nangyaring aksidente duman sa Libod, Kamalig Albay na binudalan kan truck na pampasahirong van. Nangyari po ini kasudmang alas 9:30 nin aga. Ang dapat ya duman kinabig na lang kan driver ta maayo na palang direksyon, kinabig na sumanibila at ang aning dahil na siyang dakul na paninimbagan. Saka dakul na nabiktima. Nagbistuan mga nagadan na sinda Cres Niño Sareno, 33 anyos kan Barangay Santiago, Yang Nabuag Camarines Sur, driver kan UB Express. Tapos ini po si Jocelyn Militante, 59 anyos, Reed Sahel Nodado, 11 anyos, parehong residente kan Barangay San Isidro, Nabuag Camarines Sur, Maglola. Brian Ebo, 22 anyos, San Angeline Janza, 22 anyos, parehong residente kan Barangay Salvacion, Kigatos, Nabua, Camarines Sur, na makuakuta ni Senomar. Dahil ta mapakasal na ay kadimalas man. Sara Ili Baldosa, 17 anyos, kan Barangay Angostia, Nabua, Camarines Sur, nagkaklase po sa Bicol University, Legazpi City sa probinsya kan Albay. Chanda Sido, 28 anyos, kan Ligao City. Chester Puhol, 44 anyos, kan Barangay Tinampo, Ligao City. DC Obena, 37 anyos, kan Concepcion, Pequeña, Naga City. Joy Ann Abagat, 20 anyos, kan Barangay Palsong, Bula, Camarines Sur. Asin ining si Lieutenant Colonel Lawrence C. Cabalew, kana San Roque Ciudad, kana Irga, miyembro kan Philippine Navy. Andras na sa ropong pasayro ang nakalibre o survivor sa nasambit ng insidente o aksidente na presenting na sa ospital. Iyon pinagbistong si Arian Paul Manlangit, 20 anyos, kan Barangay Pandaon, Ligao City sa probinsya kan Albay. Dakol na mga kasuan na ipaplanchar duman sa driver kan truck. Ining kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide as in serious physical injury na atubangon ka na driver na pinagbistong si Rexon Zamora kan Daet, Camarines Norte, na sa ngunyan ang nasa ospital matapos magsapo nin mga kukulog hawak. Kaya ingat-ingat po kita kung may diferensya na dahil na pagpara pipirito na padalaganon sa tinampuan na bihikulo ta o arog kay ni. Hindi naman po maibalik ang buhay kay itong mga biktima niya na nabudalan. Kaya condolence na lang po duman sa mga pamilya kan naging biktima ka na aksidente sa bihikulo na nangyari po dyan sa Libod, Kamalig, Albay. Babalik man si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat sabi karandang Philip. Iningaling dapit manaman sa sarong matarayong pong anti-illegal drugs bypass operation sa syudad kan Iriga. Sabi digdi, ang Iriga PNP na aresto ang sarong drug suspect asin nasamsam na 177 o kaya 170,000 pesos na kantidad kana shabu sa sarong bypass operation. Pinanginutan nga niya na operasyon kan kabungan kan operative kan Iriga City Police Station sa supervision baga kan acting Chief of Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia. Matarayon po na naaresto ang sarong drug suspect asin pagkaka sa kote ka na pinagkakarkulo na 170,000 pesos na kantidad
kan suspected shabu sa sarong bypass operation na pinagkondusir kasubanggi sa barangay San Isidro kan syudad kan Iriga. Na suspect na apprehend nadako matapos subok magbenta kan sarong heat-filled transparent plastic sachet na may lawg white crystalline substance na pinagtutubudan shabu sa sarong police Boso Bayer kaari bay bagakan kantidad na kantidad na ano ini garo napasala garo digdian ko yan and report minda 45,000 pesos by bus money and confiscated item na minatimbang nin 25 gramo igwa kan market value estimated na 170,000 pesos. And markings, inventory, and documentation kana sa bitang mga ebidensya ginibo sa lugar kan operasyon pinag-record ini sa pagikan duwang paduan cameras asin man kaibanan ang mandatory witness na-arrestong persona pinagbasahan kan sa iyang mga derechos asin pinagdara sa Iriga City Police Station for proper documentation. Tubangon kay ni ang kaso violation of Republic Act 9165 o kaya Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kaya nagpapadagos ang kampanya kan PNP na labanan ang illegal na droga malanganit ang matarayong pong operasyon kasubanggi dyan sa barangay San Isidro kan syudad kan Iriga. Congratulations. Ayan ang sa tayang dagdag na informasyon diyan na BIC reporting. Field Report! Salamat Geraray Tabi Ate Glenn sa mga dugang mo pang informasyon. Sa saro na naman na drug buy-bust operation dyan po sa barangay San Isidro, digdi po syudad kan Iriga. Tapos garo sunod-sunod ang buy-bust operation sa drugs dyan po sa San Isidro. Rakula na pati ang kantidad Nagpaluwas naman in show cause order and Land Transportation Office Bicol sa driver as in may sadiri kan truck na nakabudal sa pampaserong van sa Kamalig Albay na kausakan pagkakagadan sa buhay ka na 11 katawo. Sa LTO statement on Kamalig Albay Road Cross, the Land Transportation Office Region 5 is conducting an investigation into the tragic vehicular collision that occurred on November 26, November 2025 in Purok 5 Libod, Kamalig Albay, involving a truck and a public utility van. The truck reportedly suffered brake failure, causing it to collide with the van, with both vehicles falling into a river bank. The incident has resulted in 11 confirmed fatalities. Following initial findings, the LTO has issued a show cause order to the involved driver and registered owner, directing them to explain within 10 days why they should not be held administratively liable for reckless driving under Section 48 of Republic Act 4136. Improper person to operate motor vehicles under Section 27 and for operating a vehicle with defective accessories under DOTC GEO 2014-01. The driver's license has been placed under preventive suspension for 90 days. Hababaon man. And the license holder is directed to surrender the physical license to the Law Enforcement and Traffic Adjudication Service, LETAS, LTO Regional Office 5 immediately upon receipt of the SCO. The involved vehicle has likewise been placed under alarm status, which shall remain until it undergoes and passes a valid motor vehicle inspection report. LTO Region 5 remains firm in its commitment to road safety, strict enforcement, and preventing similar tragedies. We extend our deepest condolences to the families of the victims. Sabi nga ni
sasakyan, mayo naman po kitang magiginibukayan. Hindi manimbag na lang. So, dapat manimbagan itong driver. Baga, dakol po siyang mga sasapuo ng mga kastigo. Penalidad dahilan sa iyang ginibo. Aray kon flood control ta huralawig pa ang proseso. Garog kay ni automatic kolong. Nagbabalik man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi sa Radang Pilit sa tuya pangheras sa informasyon sa radio lokal. Nagdaha di sa ngunyan ang sarong grupo ka mga nurse matapos sa Leon ang Department of Education and Nursing sa listahan kang professional degree program sa irarom yan kang Federal Student Loan Policy sa Estados Unidos. Sigun kaya mga Karondang Pilit sa mga Filipino Nurses United Secretary sa pagya ni Jocelyn Andomo na sigurado na may implikasyon ini sa profession as in maging sa healthcare sa mga namamanuaan kang nasabi ng nasyon. Sigun pa ide, dakol ini makaka-apekto sa mga Filipino nurse na yaon na duman sa Estados Unidos huli naman sa epekto kay ni sa accessibility sa pag-loan para sa saydang career advancement. Mantang na posibleng makaka-apekto man ini sa kakulangan sa mga nurse na nagsiservi sa mga underserved o remote areas sa nasyon kang Estados Unidos. Ipigdugang pa ka na unabitan ng grupo na ini ang parte kang ipinasanglay sa irarom kang administration ni US President Donald Trump na One Big Beautiful Big Act kung saan may mga probisyon tanganing bawasan ang saydang pondo para sa pirang subsidiya para sa salud, edukasyon at iba pang serbisyo publiko. Sa iraring kaya tabi Karondang Pilit ka na unabitan ng ley dahil matatauwaling bastanteng serbisyo sa salud at iba pang social services ang mga low-income groups kabilang na ang people of color at silang Filipino-American citizens kung sakali magpaasin daming advanced studies, arog na lang kang kursong nursing. Tinawaan doon pa, kang nasabi ng grupo na bako lang ini ang problema ka mga namamanuan sa Estados Unidos, kundi problema maninikan lambang Pilipino, huli sa binabawasan kang gobyerno kang ibang nasyon ang sinagi kang Pilipinas ang mga subsidiya para sa public healthcare at in healthcare workers. Mientras tanto, nangapudan man ang grupo nila na dapat magkasararo nga niliwas na ibalik ang nursing sa listahan ng professional degree programs, kulit ay iniman lang talaga ang tama at sinararapat. Kung magigiring duman si Atabi Karondang Pilit, kadakol sang binago na lingon yan ni President Donald Trump ng Estados Unidos na bako lang itong mga Pilipino na naapektuhan kundi maibang lahi na yaon duman sa Estados Unidos na nakikipagsapalaran na makapagkuha ning marhay na trabaho. Araman niya to sabi Karondang Pilit ang mga Pilipino lalo na sa medical courses, araw ka mga doktor, pharmacist, nurse, lalo na ang mga nursing, ito mga nurse na nakapasa, laurog lang ko niya, nakadakol, kaya nakapasa sa bagong release pa lang, kaya ito mga nakapasa sa nursing board exam, ang target talaga nila, magtrabaho sa ibang nasyon, ang target talaga nila, kung bako ang Europe, ang Estados Unidos, sa mas magayon man kaya talaga, ang pasweldo duman, kumpara sa sweldo na marireceive nila, igdi sa nasyong Pilipinas. Kaya sa pumeras na informasyon, alis sa kuya location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon na magparahangad kan haralang kao na sweldo pero kadipisil man kan pag lalaog sa trabaho dyan sa Europe country. European countries na sabi. Man bagang mga pwedeng laugan pang ibang nasyon. Ang problema kaya kan iba pong mga Pilipino, grabe ang ambisyon. Tama lang na mga naan mang kita, kaya nagtitios na lugod ang mga Pilipino. Grabe ang mga ambisyon sa buhay.
Kan kwarta nga ni kan gobyerno, pigpapara arambisyonan. Nabaga mga nagtuturo ninong dahil na nakukurontin to kan nakukuanin da. Ultimong kwarta kan gobyerno na para sa tao, sa mga nagtitios, intirong pigpapara ambisyonan na magkakuro agabos ninda. Grabe. Kaya dipisil ang buhay kan mga Pilipino. Sa sobrang ambisyon, napaprakasar lugod ang pag-asinso kan Pilipinas. Ipapahinanyog niya to na interpellation na ginibo naman sa Kongreso. Kapit sa naging privilege speech ni Congressman Nelson Legacion kan 3rd District kan probinsya ng Camarines Sur. Kapit sa Kamugtakan kan Andaya Highway. Tabo de Oro. Recognize. Mr. Speaker, gentlemen from Camarines Sur, Congressman Legacion, gandang hapon po. I would like to clarify some issues regarding the privilege speech. As we observe that the Andaya Road is supposed to be a bypass road. Bypass road. Tama po ba? That is also my understanding. Si Congressman Sinisa po yan kan The old road we used parting to be is Bisaya. the Baya Camarines Norte, Dait. That is correct. That is part of the Maharlika Highway. Maharlika Highway. So sa madaling sabi, kung bypass road po ang Andaya Road, dapat ito po ay makapagbigay ng mabilis na biyahe sa ating mga travelers. That is correct. In fact, this morning, during the hearing of the Special Committee on Bicol River Recovery and Economic Development, the resource person coming from the Department of Public Works and Highways told us that with the Andaya Highway, the travel time is cut by 1.5 hours. And therefore, I was telling the resource person, the official of the Department of Public Works and Highways, that between that portion of the Maharlika Highway in Camarines Norte as compared to the Andaya Highway, the Andaya Highway should serve greater importance insofar as our road network is concerned. Precisely. Mr. Speaker, gentlemen from Camarines Sur, how many kilometers is the total stretch of Andaya Highway? Based on the records, it's 92 kilometers long. If it is 92 or shall we say 100 kilometers, supposed to be the travel time is more or less an hour. Tama po ba? That is correct. Okay. But based on the presentation, Mr. Speaker, it is observed that the Andaya Highway, the travelers are spend so much time to pass through, for this is supposed to be a bypass road. Because of the road conditions. That's the reason, Mr. Speaker, this is a long battle cry for all travelers from north to south, not only in Camarines Sur, but somehow we do in our province in Mindanao and other side of Visayas, also affected for this problem. The road condition network of Bicol, or shall we say the Andaya Road specifically. So ito po ang hiningi. Not only the travelers, not only the businessman, but the whole na supposed to be, Mr. Speaker, matagal na panahon, marami na pong pondong naubos dito sa Andaya Road. Repair, and keep repairing until now. But wala pong nangyaring napaiksi po ang travel time ng biyahero. Tama po yun, Mr. Speaker, gentlemen from Camarines Sur, na hindi lang po negosyo ang apektuhan, but much more, the whole society from south side because of the conditions of this particular road. Would you imagine, if you're a traveler, a businessman, meron po kayong kalakal galing sa Manila, you spend so much 5 hours
or 10 hours, 15 hours just to pass by 2 provinces from Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, 3 provinces. Ganun po kalaki ang ginugugol ng mga negosyante para lang po makatawid sa 3 probinsya na supposed to be hindi po dapat pong maayos ang ating mga kalsada. So Mr. Speaker, uulitin ko po, this is a long battle cry, not only for travelers but the whole province of Southside, Visayas and Mindanao. Hindi lang po turista or turismo ang ating makikinabang dito. Pati po, tama po yung sinight ng ating kagalang-galang na representante sa Camarines Sur, pati po yung presyo ng ating mga kalakal maapektuhan po dahil po sa ating kondisyon sa ating kalsada. That will do, Mr. Speaker. Thank you, Honorable Sinisa. Speaker, I move to recognize the gentleman from 2nd District of Davao de Oro, the Honorable Siniza, for his interpellation. The Honorable from Davao de Oro. Recognize. Mr. Speaker, gentlemen from Camarines Sur, Congressman Ligacion, gandang hapon po. I would like to clarify some issues regarding the privilege speech. As we observe that the Andaya Road is supposed to be a bypass road. Tama po ba? That is also my understanding. Okay. So in other words, the old road we used to be is the Via Camarines Norte, Dait. That is correct. That is part of the Maharlika Highway. Maharlika Highway. So sa madaling sabi, kung bypass road po ang Andaya Road, dapat ito po ay makapagbigay ng mabilis na biyahe sa ating mga travelers. That is correct. In fact, this morning, during the hearing of the Special Committee on Bicol River Recovery and Economic Development, yan po ang paurotrong pigtutukar na problema ka na Andaya Highway digdi po sa tuyang lugar sa probinsya ka na Camarines Sur na sagkod ngunyan rolobak pagiraray an tinampo interested dita tungani palan ultimong sa budget 700 million nalagad sa duman sa Cam Norting tinampo ang budget lampas 1 billion. Anong nangyayari dyan sa First District kan Camarines Sur? Ang pinagsasabing bypass road kaabala lugod kan biyahe dahil anta raraot rolobak po ana tinampo dyan sa may parting Lupi, Ragay, abot na po yan sa may Sipukot, Libmanan. Tagkod po ngunyan dahil po yan nare-resolveran ka na Department of Public Works and Highways digdi po sa Riyon ka na Bicol. Dakol po kan mga naapektaran kan abalang marhay na biyahe dyan sa First District kan Camarines Sur. Ako sa naman mga taga Camarines Sur ang apektado kundi ang mga mapasiring pa duman sa parting Bisaya as in Mindanao. Nagaagi po digdi sa satuyang lugar. Kaya ang question nga ni Kaniban, pinakasolusyon nga kayan kung talaga ngayang gustong mapakarhay ang Andaya Highway, ang Maharlika Highway, bugtakan nga nin kabilya, yan ang mga nagpapararaot tiripak na tinampo dyan sa parting First District na Camarines Sur. Asin dyan sa may partikan Quezon. Yan sa Quezon Province. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAP General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAP General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAP General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services,
pediatric services, OB-GYN services, anesthesia services, ENT services, emergency medical services, X-ray, ECG, and laboratory services, numerous clinic services, pharmacy, outpatient services, and state-of-the-art hemodialysis services. GSAP General Hospital Incorporated is also PhilHealth accredited. GSAP General Hospital Incorporated is located at Block 5, Barangay Road, Balbao, Sorsogon City. For inquiries, you may visit the official Facebook page, GSAP General Hospital Incorporated, or call their cell phone number 0970-311-7306. GSAP General Hospital Incorporated, the healthcare you can trust. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth Active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinipagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sagkon gunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iDairy. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iDairy. Huwag mo lang magdadalang at sa tingin mo. Hanapin ang iDairy sa pinakamalapit na butika. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Meron na romdoman si Jonathan. Biglang nabutwa. Ay na pangyayari. Para po kitang 4 minutos makalampasan alas 9 ng pagkaaga. Konsulohan lang kaya kita ki karondang atan. Na maabot
man pala na Domingo an Bonifacio Day. Kaya pag Lunes, Pizza Uno, pwedeng maging holiday na naman. Hoy, kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Sibot-sibot na naman bagaan mga batchmate, classmate, may pasumbada, kung ano-anong mga activities na naman. May panran. Sige sana. Tal Pasko man. Pasko Sadi, Pasko Siton, Pasko Sari. Dawa Sari, Pasko Iton. Ay nagihanin kalamidad, sunod-sunod. Pasko man giraray. Ay manahali po ang Pasko. Pero ang ibang mga opisina sa gobyerno, kunyanda, igbabawalan na magpara celebrar nin Christmas party bunga. Man yan mababawalan. Siyempre, dawa simple sana. Dahil na magpara paburongga kaya. Ngunyan pong panahon na grabe uminaging mga kalamidad digdi po sa tuyang lugar, sa tuyang nasyon. So mga simple sana, mga okasyon. Isisilibrar man po bagaan Pasko sa simpleng paagi. Isa magpara konsumisyon kita na mayo man ihahanda ang gayo. Iba kaya at simple ang gustong sabihon, pero rock. Bako yan simple. Simple siya na nga, pero rock ay ang luwas kyan, rock-rockan. Nagpapara pauyam si Vice President Sara Duterte na probaran man giraray kan Senado sa iyang budget makaskas na inaprobaran kan Senado sa laog sananin 5 minutos na budget kan Office of the Vice President para sa taon 2026 nagkakantidad nin 889 milyones de pesos. Personal na nag-atindir si Vice Presidente Sara Duterte sa sesyon kan Senado kan presentaran budget kan sa iyang opisina. Sa deliberasyon kan Senado sa budget kan Office of the Vice President para sa masunod na taon, nag-uyon ang mga senador na i-endorso ang budget kan Office of the Vice President para sa pag-aprobar sa second reading. Matapos maaprobaran ang budget kan nasambit ng opisina, nagpasalamat man ang Vice President na si Sara duman sa Senado. Hindi naman nagpahayag nin komento pa si Vice President Sara alagad. Nagbati man siya nin Merry Christmas sa mga reporters kan Senado. Okay man pala. At least, dahil na nagparapauyam. Baga, siyempre, ikaman, naprobaranan sa iyong budget, magparapauyam pa. Ay talagang, grabe na ang deference. Akong arog sa buhi na subay sa mayor, rinalianin budget. Ibang istoryaman, digdi sa lokal na gobyerno kan banuanin buhi. Imbis na aprobaran so budget kan vice mayor, hinalian in budget. May santisima pag-arog kaya. Hinalian danin na budget si Vice Mayor Christian Itsipari kan banuanin buhi. So ginibo man ni Vice Mayor Itsipari dahil man pinirmahan so budget. Isa'y ang logi. Siyempre sa mga taga-banwaan kan buhi. Imbis na mga Pasko, makaka-receive man kan sa indang mga dapat ma-receive na prakasar. Kaya garo, perming mabublay si Mayor Lacostingon niya na.
pupuuna naman ang grabing porolitikahan dyan po sa Banwaan Kanbuhi. Dugay na nga ni ang eleksyon. Trabaho mo na magtarabang. Anday magpara grabing politika. At ang nasasakripisyo, kamuman sana sa mga taga Banwaan Kanbuhi. Araw po kaya na napaprakasar ang pag-aprobar ka na budget sa sarong Banwaan, apektado sa mga empleyado, sa mga proyektong dapat maimplementar ka na lokal na gobyerno. Hindi lambang saro, may punto, may rason man kaya. Araw po kaya na nangyayari dyan sa Banwaan ka na buhi. Na syudad po ni Iriga naka-receive ng 3 million pesos budget para sa goat multiplier farm sa Irarumkan Department of Agriculture NLP project. Iriga City marked another strategic win for its agricultural sector with the official turnover of the 3 million pesos goat multiplier farm under the Livestock Economic Enterprise Development Project of the Department of Agriculture National Livestock Program. The initiative strengthens the city's livestock capacity and supports local farmers through quality breeding stocks and upgraded facilities. The projects include 1.7 million pesos for the construction of the goat farm facility and 1 million pesos for the procurement of 25 high-quality dust and 2 bucks and 300,000 pesos worth of biologics and medicines, all designed to boost productivity and ensure healthier herds. The undertaking is awarded to the local government unit of Iriga City and partnership with the Goat Raisers Association of Camarines Sur. Present during the ceremony were key city and regional officials including Vice Mayor Edsel Dimaywat, Councilor Dandre Babuniti, Mark Badjola, Acting City Bet, Engineer Teodoro C. Eleda, PEMED Chief DA, RFO5, Engineer Joey Bilarmino, Center Director, ETI Bicol, Mr. Noel Del Miquez, DA Livestock Division, Representative Engineer Well Agones, READ, Representative Mr. Alfredo Gatungay, RAFC, Representative Mr. Roy Nelson Layosa, Jerax President, and Mr. Dennis Ampungan, Jerax Vice President. Their presence underscores the shared commitment to expanding agricultural enterprises and strengthening local livelihood opportunities. Madakol ang kanding digdi sa siyudad kan Iriga. Madakol ang magiging papaitan, polotan. Dahil lang mausan haraponan naman yung kanding. Rumduman ko pati kayo ito so mga kanding ang programa ka ito ni Dipuntong Congressman Nansing Alpilor, itong goat dispersal. Kawarara o ita ang nasahutan yao na nga duman kito to'y bulalo. Ito pangyayari. Pero bigyan nagkakaburuhi at dinara na nga duman kito to'y bulalo sa mga kanding. Ay na pangyayari. Araw po kaya ng programa. Naubusan na mga itong goat dispersal na ito na pagparapulutan sa nagayon. Kundi ini, garo ang gigibuhon ka na lokal na gobyerno, igwang talagang para sa mga kanding na lugar. Kung mga pagala-gala sa ng kanding, dahil may iwasan na
Tapos kayan, binurugnot na kung sain. Nirana sa mga paratinda. Parabakan in Kanding. Tapos ini pong pinagasulong na lay versus spaghetti wiring inaprobara na sa committee ang aning masimbagan ng peligro asin abala sa mga tinampo. Inaprobara na sa committee level ang bill na nagtatagaman in tamang pag-install asin regular na maintenance kan overhead electric asin communication lines kabilang ang mga istruktura nin kuryente, kable asin telecommunications companies. Pinagsulong ni Camarines Sur PEP District Representative asin House Chairman Committee on Information and Communications Technology Congressman Migs Villaferte an bill asin nagtatagamang masimbagan ang haluin ng problema sa spaghetti wiring na nahihiling bilang delikado sa publiko dahilan ka na visual clutter na nagdadaranin abala lalo na kung igwanin raot nin panahon. Nakapalaman sa sinambit ng bill ang mas malinaw na obligasyon kan utility companies sa tamang pagpapakarhay, pag-rerota asin papakarhay man kan sendang mga kable tanganing maiwasan ang mga aksidente. Mabawasan ang posibilidad nin kasulu asin maparikas ang pagresponde sa mga insidente lalo na sa panahon kan bagyo o kalamidad. Sigun ki Congressman Villaferte ang lakdang iyon bakusanang para sa pagpapagayon kan tinampo kundi para masiguro na ligtas, tultol asin organisado ang mga pampublikong espasyo. Nasaan man na mausad ang sinambit ng bill sa masunod na legislative stages tanganing padagos na ipagsulong ang mas ligtas asin mas tultol na infrastruktura sa nasyon. Nagrahay na pag-arog po kayan. Ini po kayan mga problema talaga. Digdi sa mga poste kana kasureko na kadakol lang mga nakasabit na mga wire kana telcos. Hindi mo na magkairintindihan. Minsan nga ni taragilid na bagan poste na ipa riniribayan. Kung arog po kan mga ibang telcos na igwang mga sadiring poste. Ani ba kaya nakiki-tap sana, nakiki-attach sana dyan sa poste kan kasureko sa indang mga kable. Ganyan sa sobrang gabat pati sa mga poste kan kasureko ring-ring na mga rigay naman ani ba. Ini po ang nagiging problema niya to digdi sa tuyang lugar. Kaya dapat sadiri man kanin mga poste ining mga may kabling ining mga linya ni telcos. Haloy na pong problema yan. Dahil nangani kaya na patarunuson ang poste kan kasureko, dadagdagan pa kayo ng mga kabling ini na abang gagabato na mo pati mga sinako ang nakasablay. Siyempre, kumbaga taya na, di kaya kan poste. So iba pating mga poste, dati naman ng mga dilapidated, kumbaga matutumbaho na. Kaya delikado po sa mga tinampo pag arog kayan. Lalong-lalo na kung may raot nin panahon, bigla bagan luminitong. Luminitwang suposting rigay. O di, paano na? May maaksidente pa. Ini po ang saro sa magayon na bill na ipinasar duman sa Kongreso ni Congressman Migs Villaferte. Dapat ma-implementar tulos. Kumbaga, maipautob tulos ang bill na ini.
po sa mga paraan tabay niya to, dyan po sa Banuan, kan Balatan, Camarines Sur, kay Mayor Ding Abliter, kay Vice Mayor Jun Narito, and kay Kagawad, Ruth Di Maiwat, and siyempre, dyan sa PNP, Balatan. Pinag-bulgarman ni dating Labor Secretary Silvestre Bello III na pinag-alok subod siya ni Presidente Bongbong Marcos ng 1 billion de pesos para kalabanon ang kaalyado ni dating Presidente Rodrigo Duterte na si Representative Isidro Ungab sa congressional race duman sa Davao City. Igon kay Bello nangyari ang offer sa iya kan haranina ng eleksyon asin kaidto siya ang chairman kan Manila Economic and Cultural Office kan presenting administrasyon. Enot niyang naisip na ibabangga siya kay Duterte sa mayoral race duman sa Davao pero sinabi sa iya na si Ongab an kan ikatulong distrito sa iyang kalaban. Sinabi man subuot ni Bello kay PBBM na dahil niya aakuon an alok dahil ang tahaloy na sindang magka barkada ni Duterte asin naging labor chief man siya kaini. Di man subuot niya pwedeng kalabanon si Ungab dahil ang takaalyado ini ni Duterte. Kung sa saya pinag-inganyo pa man na subot siya ni Marcos na ako na 1 billion de pesos asin kung madadaog man na subot siya sinabi man ni Marcos na i-appoint siya sa gabinete pagkatapos kan 1-year ban. Sabi ko pasensya na po enot na enot kung naakuon ko an 1 billion de pesos sa ko ibubugtak mayo man akong dakol na maleta sigon kay Bello sa sarong pagtitipon kan PDP laban People's Congress duman sa Quezon City kana Martes, Nobyembre 25. Sabi kan Mrs. ko, Daddy, wag mong tanggapin. Sabi ko, Mami, hindi mo na ako kailangan pagsabihan. Hindi ko magagawa yan. Dagdag pa niya. Kung pag-Bello, sa iyang desisyon na dahil magdalaga ng dahilan kung taano, bud siya tinanggal sa Meko. Nagribayan siya ni Siloy Garapel, dating Presidential Communications Office Secretary kan Septyembre 2024. Inuupiran pala nin 1 bilyon na. Patay na pig-upiran da. Aram naman ngayon, nakaalyado kan mga Duterte. Paribong-ribong na naman na pahayag ni Senador Robin Hood Padilla. Ay subot inaakusaran kundi ihapot sa naman ni Senador Robin Padilla si Palace Press Officer Claire Castro dapit sa subot sa iyang leak audio recording na nakikipag-ulay sa sinasabing bayaran na vlogger. Doon ni Padilla kan nagtalikod na kasudma na trabaho sa naman niyang haputon si Castro bilang saruining public information official. Kasunod ini kan paghabo ni Castro na siya ang nagtataram sa audio clip na ipinarte kan senador kan Martes kan pag-urlayan kan Senado sa plenaryo ang proposed budget kan Presidential Communications Office sa 2026. Pako po ako ang nasa video clip. Sigon kay Castro, nagtaram kan Miyerkules si Senador Robin iyon propose kan anti-troll farm bill. Sana maging modelo man po si Senador Robin. Modelo na bakong magpapagamit o magpapabiktima sa troll farm na nagpapawarak kan fake news. Mientras na pirit man ni Padilla sa iyang Facebook post, maayo kaman po sa budget hearing para ika mismo ang magsimbag sa mga haputkan mga senador. Nayapot ko man sana ito mismo kung ika po ang sinasabi ninda na nasa audio asin kung totoo
na may nawawarang 50 milyones na pesos sa opisina mo. As in dahilan nababanggit po ka mo sa social media kay baan ang tatara mo na troll. Chairman po ako kan Senate on Public Information and Mass Media. Trabaho ko po ang haputon kamo na nasa public information bakong ako saran. Kanya-kanya po kitang mandato kaya day po nindo ako paandaran kan mga pasakalye nindo sigun Paki Padilla. Kaya nita binugtak sa public information as in mass media ano man ang aram kaining gayo ni Senador Robin. Ang aram ko sa naman kay Senador Robin sa pag-aartista, action star. Natikos man kan senador ang naging tuyaw ni Castro sa subuot mga inconsistency sa mga video statement ni dating ako Bicol Representative Saldico, pati naman ang pagbabago kan hairstyle kaini. Naman po siguro na ipa-NBI na sa nanindo for verification, sabi ni Senate President Vicente Soto III kon si dating Congressman Saldico nasa video para dahi ka mo nanguhula nilanta dahi mo po mandatong maghapot ang mandato mo yan magsimba kasin magpahayag kan katotohanan pagtataong doon pa ni Padilla. Napot man, nagsasabi ka man daw nin katotohanan si Senador Robin. Minsan garong mga balis nga man bagaan mga tinataram mo dyan sa Senado, ang mga hapot mo. Garo pati perming naka-insulto. Paarog nga nin tol-tol tanganing irespeto ka kan mga kababayan niya to. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kana Siyudad kan Iriga si mga paratindang bagas ki Lilian Noovero ki Beverly Tosio siyempre ki Madam Jen Vera saka ki Alona Alvaro dyan po sa Pest Section classmate Marisa Cornelio Morillo kaki pinsan Marilo Casiao Barasena. Nagapagramdaman ang Philippine National Police sa mga mabali sa protesta sa Luneta sa Nobyembre 30 na bawalan pagsusulot nin balaklava asin iba pang takop sa lalawgon. Nasunod man sa nag-iral na Manila Ordinance number 9134. Doon ki PNP spokesperson Brigadier General Randolph Tuanyo, pwedeng makaapektar sa pag-aprobar kan masunod na rally permit ang pagbalga sa ordinansa lalo na kung bugtak digdi sa kasunduan sa pagultanan kan mga organizer as in lokal na gobyerno. Bawal sa ordinansa ang paggamit kan baklava o face mask na daiman pang salud, hoodie na tinatakupan ang lalawgon asin anuman na hijer na magtatago sa pagkakabisto sa laog kan mga pampubliko asin commercial na building magin sa pagmamaneho ka na motorsiklo. May mga o papamultahon ang mga violator nin poon 1,000 pesos para sa enot na pagbalga na pwedeng mag-abot sa 5,000 pesos sin 15 daw na pagkakakulong asin posibleng kanselasyon kansaindang lisensya dangan man para sa ikatulo asin mga masunod pang pagbalga.
Wala na po kitang 30 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pag-romdom. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot madumit man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot madumit man siya. Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Naghahanap ka ba ng mga serbisyo, pagkultura at fasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasama? Pumunta
sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng babasi at cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanyang dairy box store na matatagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Cheese, Barangay Mall, Turbas, Sursoon. Para sa karagdagang informasyon, maaari bisitahin ang kanyang opisyal na Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontak mo na nilang sa number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng babasi at cooperative. 2025, the hardest year for us as a country, and yet we continue to survive. So before the year ends, let's not just collaborate, but also reflect as an organization. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur and Camarines Norte Chapter presents an unconventional evening, an assembly of people with a mission. KBP Night with Bicol Leaders with the theme Unity and Culture, Strength and Partnership. Our colleagues in the industry, stakeholders, and partners come together at an unprecedented stage. Isang katangi-tanging pagpupulong sa pagtatapos ng taon na kinabibilangan ng mga kilalang media personalities from both radio and television stations at mga panauhing pandangal. December 27, 6 p.m. at the 4th floor, Twin Rose Hall, Villa Casares Hotel. Gabi ng pagtitipon, pagbabalik tanaw, at pagbibigay parangal. KBP Night with Bicol Leaders, the biggest closing event of the year. Tickets are available at the venue and at our KBP member stations. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Kuha na kitang 38 minutos, makalampas ang alas 9 in pag-aga. Report! Nagbabalik sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip, marinaga sa masisira mo sa gaba, ang tabay. Habol ko na lang informasyon isasarado ang pirang tinampo sa siyudad ng Naga para sa gigibuhon na ika-2 trilyon March peso laban sa korupsyon. Sa aga, eksaktong alauna ng hapon, Nobyembre 29, nilalauman na magpupo ng marcha hali sa Ateneo de Naga University pasiring sa Basilica Minore o parang binaliktad ang Rota Translation tabi Karondang Philip. Sigon sa naging kapayagan ni Traffic Enforcement Unit Head Police Lieutenant Colonel Rodolfo Borromeo, bubuksan man tulos ang tinampo pag nakaagi na itong mga mamarsya na maiba sa aga sa trillion peso mark. May mga itinalaga man ng mga parking area para sa may mga daraming lulunadan o rog na itong mga hali sa luwas kang Naga at sa probinsya ng Camarines Sur na mapartisipar sa aga yan tabi Karondang Philip na eksaktong alauna pupunan ang marcha hali duman sa Ateneo de Naga, maagi dyan sa may mayor ng tig-agihan dyan sa Business Central na tinampo kang syudad ng Naga. And sa agaman, nilalauman na presente ang alkaldesa kang syudad ng Naga Alagan, yaon lang siya sa gilid, dahil siya maiba duman sa mga mamarsya, ang pagtuyo niya duman, pagsuporta alagad, dahil pwede sigun sa pagpahayag ni Mayor Lenny Robredo, kaso bago sa nagkapirang media kang syudad ng Naga, ma-presente siya, masuporta siya, pero dahil siya mahiling nakaiba sa mga mamarsya. Bilang sa public official kang syudad ng Naga, yaon siya, pagsuporta asin magmantinir kang katulinungan sa nasabi ng syudad na piglalauman na madudoble ang maatindir sa aga, ikumpara ka nakalihis na suelot na ruso kaini ka nakaging bulan kang Setyembre tabi Karondang Philip. So pinag-iimbitahan kang grupo kang Archdiocese of Caceres itong mga willing na mag-iba na magpasiring sa gigibuhon na trillion march at sa aga yan na kung saan ang venue kayan ma-start yan sa Ateneo de Naga University.
Sa tuyang hapon na informasyon sa lokasyon ng programa para sa RPN DCKI, Radyo Ronda, Local Casteres reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Ini po sensitibong barata nagpapadagos ana investigasyon kan mga otoridad konsisay an may kaginibuhan sa paggadan sa biktimang si Rosal Andy Comuseros, 18 anyos na nahiling na mayo ng buhay duman sa Zona 6, Panikwason sa siyudad Canaga. Ana sulot kay ning 6-pocket na pantalon iyon nakababa na. Tanda na posibleng pinagalupigan subuota na biktima. Magrumduman na alauna nin hapon ka suudma kana mahiling o kana oo kan mga nagkakawat na hobenes na hawakan biktima sa lugar na tulos na ipinaaram sa mga otoridad. Bago ang insidente, ang biktima yon nagpaaram subuot na makikipaghilingan sa mga kaklase ilan na may gigibuho na project. Alagad dai na ini nakaabot sa iyang mga kaklase asin dai naman nakapuli o nakabalik sa harong. Ang pangapudan kan pamilya sin autoridad sa publiko na kung si Sayman an may nakahiling o nakahiling na horing kay ban kan biktimaan mangyari sana na makipag-koordinar sa mga autoridad. Ni Peter Encisa dyan po sa 3rd District na Albay, breaking the silence. Abukuman ko na makisawsaw na tatapos na eleksyon kundi dakol ako na reparo na dahi pagiraray nagpupurunduan mga kontrapartido sa ibong na grupo. Libak digdi insulto ki Congressman Joe Salceda dahi pa nagpupundo karaman kan publiko ang serbisyo niya bilang representante kan segundo distrito dahil patapos ng gana si Congressman Adrian Salceda, Mayor si Giselle Salceda, Board Member si Juan Miguel Salceda, Councilor Yan Toralba Salceda, dahil kamunadang kung ano pa man kundi trabaho tulos kunyan niya, dynasty totoo. Mga Salceda sa aloy ng practice sa politika nung ka mag-insulto o maglibak nin kalaban pagkatapos eleksyon, that sign of maturity. Sige, pagulayan talugod ang nangyari sa Albay. Bako ini panrata kundi realidad. Realidad na political dynasty. Si Rosal proklama ka na Comelec na nanggana gobernador sa ibong ka na igwang dismissal buda disqualification order hali sa Office of Ombudsman. Number 1, ang penalidad kay Rosal guilty of grave misconduct, dismissal from public office with the accessory effects of forfeiture of benefits and perpetual disqualification from re-employment in the government service. Ang desisyon na ini hali sa Office of the Ombudsman, PAX ini bako imbento. Number 2, nata nakakandidato dahil anta para mientras si Rosal nakakuha ng TRO, temporary restraining order rally duman sa Supreme Court na nagpupugol na tanggalon ang siyang certificate of candidacy. Take note, si Parado sa Ombudsman na administrative decision ang TRO dahil man pig suspender an execution of dismissal order, nor does it permit Rosal to assume public office. Bako man in election related offense na conviction kay puan may finality before disqualification applies kundi disciplinary action hali sa Ombudsman. Kaya sinasabi na ang dismissal is still in full effect unless na baguhon or bawion kan Court of Appeals ang enot na desisyon. Kapat mag-asirpa daw ang Aguinaldo Doctrine or Condonation Doctrine na pinapautob sa mga re-elected officials
nalibrido na sa administrative liability. Facts, dahil na applicable ngunyan, basado yan sa Supreme Court sa kaso ni Binay kan 2015, Carpio Morales versus CE and Binay. Number 5, no one is above the law. Ang diretso na mag-asumir sa anuman na posisyon, permi kaakibat and legal disqualifications, buda administrative accountability. Tandaan, dahilan tayo gwapa siyang mga kaso na dapat maresolba bago makatukaw na gobernador ang laban ni Rosal karuman siya na twice to beat scheme. Ang kalaban niya nakaenot na siya, kisarong puntos dapat makapuntos pa siya sa mga kaso niyang pigahampang F1 resolveran ang mga kaso pigahampang para maka-asumir nin free from legal impediment. Ay napangyayari pag-arog po kayan. Yan sa tercer distrito kan Albay, namamayagpag ang mga Salceda. Congressman, mayor, board member, councilor. Sinabi man ni Bicol Saro Representative Terry Don ngunya na Biyernes na mayong basihan ng Department of Transportation and Land Transportation Office para obligaron ang mga may sadiri na e-bikes sin e-trikes na i-rehistro ang sindang lulunadan para magamit sinda sa public roads. The LTO will most certainly assert that the basis for impounding is Section 73 of DOT-CLTO Memorandum Circular 89-105, which mandates the impounding of unregistered vehicles. However, the Electric Vehicle Industry Development Act, EBEDA law, clearly provides that LEBs intended for exclusive private use are not required to register with the DOTR and its attached agencies, including the LTO. Paliwanag ni Redon sa iyang post sa social media. Ang problema kay Redon dahil nga pag-iisip na kadakol bagang mga e-trike na pigkakayod na ako naman for private consumption. Taga observer ka man yan ni Congressman Redon ay ano na yan. In other words, the LTO cannot use the DOT-CLTO Memorandum Circular 89-105 as the basis for impounding privately used LEVs because these vehicles are not required to be registered with the LTO in the first place. The memorandum circular cannot override a later specific national law. Dagdag pa niya. Liwanag kang kongresista na sa Roma na abogado na mayong legal na basehan ng DOTR sin LTO na ipagbawal ang mga e-bike kasin e-trike sa mga pangenot na tinampo. Kabilang ang mga national roads na pinagbibistukan Metropolitan Manila Development Authority, ilan na nakabugtak digdi sa EBEDA law na pwedeng gamiton ang gabos na major local as in national roads. EBEDA mandates the creation of segregated lanes for LEVs on their integration into bicycle lanes along such roads. Dagdag panel doon na sa Roma na abogado. Diyan ka nasasala Redon. Problema mayo man nga ning mga sadiring agihan ning mga e-trikes tinampo national road bagan piga agihan.
taga biyay-biyay ka man nga tanganing mahiling mo kung say nagpapara baray basay ining ibang mga e-trike an iba nga ni mga pigkakayod na kaya iba man ang gustong sabihon kay nini Ridon gusto rigodon magrigodon ang mga behikulo sa tinampo ay inda daw sa imo ridon. Dakol mga violation an isipon mo an binabalga kan mga e-trikes. Sa nang mayong lisensya ang driver. Violation ang bagayan. Tapos nagbabiyahe sa mga mayor na tinampo. Tulan sa nanganit kita. Magarumduman na enot naman ang pinagbasura ka na pre-trial chamber kan International Tribunal ang apila para sa provisional release kan kampo ni Duterte kan Oktubre alagad nag-apila ini sa appeals chamber kan korte. Inian matapos mabiguan mga abogado ni Duterte na maglatag din matibay na dahilan tanganing siya iyon pansamantalang palibrihon nakatagamang iluwas ka na appeals chamber ang desisyon kay ini sa isyu 5:50 nin hapon Manila time asin madadalan sa pagikan live streaming duman sa ICC website pati naman sa Facebook asin YouTube accounts kan ICC. Si Duterte yon pinag-aresto kan Marso 11, 2025 duman mismo sa NAIA. Sa bisa man kan arrest warrant na pinag-issue kan ICC bago siya pigdara duman sa dahag para atubangon ang kasong crimes against humanity dapit sa madugong war on drugs na ipinautob kay tukan sa iya pang termino bilang alkalde kan Davao City bago nabugtak sa Malacañang kan 2016. Pa ipinipirit man ni Batangas 1st District Representative Leandro Libeste na dapat iluwas kan Department of Public Works and Highways and Database kan mga mungkahi kan proyekto sa National Expenditure Program para patunayan ang tunay na transparency and reforma sa ahensya. Sa iyang pahayag kan Nobyembre 26 sinabi ni Congressman Libeste na igwasubot sobra sa 721 bilyones na pesos na insertions para sa 2025 asin 496 billion pesos para sa 2026 na dai pa man piglalantad kan DPWH na pangyayari. Doon pa kay Congressman Libeste pwedeng duwa-duwa ang ahensya na ibulgar ang kumpletong listahan dahil dahil man nakapalaman digdi ang mga proyektong pinagrekomendar pakusa na kan mga congressman sa Kamara at Senado kundi pati kan mga opisyal kan mismong administrasyon. Sa masunod na presscon kan DPWH pwede nang dang aminon na igwasin dang tinatago asin kargado ang NEP nin insertion sa kudgunyan sabi pa kan kongresista dahil talaga nag-urontok may pagsusulit na ining mga para insert nako kontento sa kudgunyan igwapo palan mga pigpa para insert ay nanganay ka mo pa nga na
fourth runner-up man pala duman sa Miss International 2025 ining si Merna Esguerra. Nasungkit kan pambato kan Pilipinas and fourth runner-up title sa Miss International 2025 pageant na pinaggibo duman sa Tokyo, Japan kasuudma. Congratulations. Tayo talaga nagpapahuri ang mga babae kan Pilipinas. Dahil lang da mabudol. Kadakol baga kan dai kontento duman sa resulta kan Miss Universe beauty pageant kunya na taon. Kaburodol da sa mga contestant. Hindi mapag-arog na kanan laban. Sine-expect kaya na manggana. So negra kaya nag-resign pati duman sa beauty pageant. So mga onrang na resibi niya pinagsulit. Pinagpuli. Masakit bako sa nang sa gobyerno may anomalya matidig di sa mga beauty pageant, beauty contest sa international may mga anomalya naman. So isa aga palan pero kumpleanyo ni dating Vice Mayor Buboy Villanueva Jr. kana siyudad po nin Iriga. Happy birthday. Advance. Lingon mo yan na tindogon ni dating Vice Mayor Buboy Villanueva. Kabalik sa dati sarig na naman. Makisig. Sige sanan buro basketball, jogging. Relax na ang buhay na mayo siya sa batalyanin politika. Kumbaga, mayo ng stress. Politika kaya daw paano grabe pa ang stress minsan. Nagkangalas nga na kan ibang mga politiko na garo dai sana binabali baga dahil lang minamati ang mga stress. Baga iyo ang kaligayahan. Ano ba daw? Perming daw. Sige, ang ralaban. Yun na yan ang kaugmahan kan iba pong mga politiko digdi sa tuyang lugar. Minasan ang inabang-abang eleksyon. Parehas man kan iba pong mga botante. Pero minasan ang inabang-abang eleksyon ta magkakaigwang ng laugan sa muyang bulsa. Dakol na naman yan sa muyang maibubulsa. Masakit pag-arog po kaya ng mga kaisipan permi. Dapat mag-isip man kita kung paano makatabang sa gobyerno bakong puro na sana pagparaasahan taan gobyerno magparaayuda. Na masakit na ngunya na panahon. Ultimo nga ning so mga relief na inaasahan nindo digdi sa Camarines Sur wag na malamya, mabublay, kulang so nagabot. Ganda sa Banwaan kan bao, mayo ng ibang ginibo. Maray ko yan da perming bastante an pan-relief si Mayor Jeff Vicinio. Ang trabaho da magpara-relief na sana ay pambira. Nag-rain ako naro kaya ng mayor. Nagang binsido na ako.
Bueno, inabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya ito sa pagpaabot ng informasyon. Si Glinda Biares, asinman Raquel Caceres. Nalado technical si James Oco. Duman sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong dainsawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni